estou tão, tão estornado. Palmas dos dedos, Torinho. Let's go.
Fin. Thank you.
siguiente. Fin.
adelante. Sí.
favorit stunt tästä nää, stunt tanstor nää. Miat storit tästä nää, järjuu tästä nää rinää. Adelante.
adelante.
Fin. Fim.
Raymond, let's go! Stun Dunster now! Unless the stage three! Whee!
siguiente. Thank you.
Peace.